بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна гарга ена йола ха эггара шера езагӀа йола ха я. Бетташта юкъера а, ханашта юкъера а АллахӀа эггара езагӀа лаьрхӀа йола ха я-кх Рамадан бутт. АллахӀа вайна тӀабоагӀа бутт а беркате болба вайна. ТӀаккха укх бетта дозал АллахӀа Къуръан тӀа аяташ доссадаьд-кх укх бетта дозала. Е бутт фарз хилара а, укх бетта чухь марха кхабар фарз хилара а белгалдоаккхаш йоах Дала Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, шоана марха кхабар фарз даьд, йоах Дала. Марха кхабар фарз даьд шоана шул хьалха дӀадахача умматашта из фарз дарах тарра. ТӀаккха шо хала хила АллахӀах кхераш. Цу аятагахь Дала иман дилла болча бусалба наха е мархий бутт кхоачаш яр могаш волча сага кхаба фарз хилар хьахайтад Дала. Рамадан бутт АллахӀа фарз баь, цу чухь марха кхабар фарз даь, шийна чухь боккха къахетаме болаш, къахетам болаш беза бутт ба. أياما معدودات, йоах Дала. Дагардер боараме денош, дагардер боараме денош яхар фу яхар да, бизза бутт ба из 30 ди. Из денош кхабар Дала фарз даьд шоана, йоах Дала. Дала йоах Къуръан тӀа. Укх Къуръан, шийна чухь Къуръан десса бутт ба ер. ХӀана, эггара дезагӀа дола хӀама Къуръан да. Къуръанал дезагӀа цхьаккха хӀама дац. Из эггара дезагӀа дола Къуръан АллахӀа мархий бетта чу доссадаьд-кх, эггара хьалха доссадаь дола Къуръанах дакъа мархий бетта чухь доссадаьд Дала. Дала йоах Къуръан тӀа: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Рамадан бутт ба, йоах Дала. Иштта бутт ба из, шийна чухь Къуръан доссадаь бутт ба из, йоах Дала. Наха шийца нийсвалар долаш цу Къуръанаца, нийсвалара тӀехьа белгалонаш йолаш, харцонни бакъонни юкъе юкъ къоастадеш долаш, бакъдар хьаоалаш долаш, бакъдар, харцдар белгалдеш долаш Къуръан шийна чухь доссадаь бутт ба из, йоах Дала. АллахӀа беркате болба Рамадан бутт. АллахӀа бусалба наха из кхаба а, цун хьурмат де а товфикъ лолда. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ер Рамадан бутт тӀабеча Ӏибадат дара сутара хулаш, эггара чӀоагӀагӀа дукхагӀа Ӏибадат деш йола, эггара дукхагӀа камаьршал, Пайхамар даим, صلى الله عليه وسلم, камаьршал гучайоаккхаш вар. Бакъда укх мархий бетта из камаьршал гучаяккхара геттара а, иштта вӀалла боарам бий хьох, вӀалла иштта мух мо шортта, иштта камаьршал гучайоаккхар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дика хӀамаш хьадергахьа а, Ӏибадат дергахьа а, сагӀа даларгахьа а, ший долча хӀамах. ТӀаккха Салманул Фариси, Пайхамара асхьабех саг ва, رضي الله عنه, цо дувц: قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان. ШаӀбан беттагӀа, хӀанз вайна шийна чухь долале бутт ба из, тӀеххьара ди хьатӀадеча, кхоана Рамадан бутт дӀаболалу яхача хана, Пайхамаро хутбат дийшар тхона, йоах. Пайхамаро тӀа а вирза, мархий бутт дозал дувцаш хутбат дийшар тхона, صلى الله عليه وسلم. فقال, Пайхамаро аьлар: يا أيها الناس, хӀай нах, аьлар цо. قد أظلكم شهر عظيم مبارك. Шоана хьатӀакхаьчар ер ха беза бутт ба шоана, боккха бутт ба шоана, беркате бутт ба шоана, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. شهر فيه ليلة خير من ألف شهر. Иштта бутт ба шоана хьатӀабенар, цу бетта чухь йоагӀача бийсашта юкъера цхьа бийса 1000 беттал дикагӀа йолаш, иштта бутт ба шоана хьатӀабенар. 1000 бутт яхар дукха ха я, тӀаккха Лайлатул-Къадри бийса я цу бетта ловш яр, цу бийсах ловш яр Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дикагӀа я яхар маӀан фуд цун? 1000 бетта чухь деш долча Ӏибадата нийсса да цхьан бийсан, цу Лайлатул-Къадри бийсан чу нийсса а ваьнна, саго деш дола Ӏибадат. Иштта бутт ба шоана из, аьлар Пайхамаро. شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا. Иштта бутт ба шоана из, АллахӀа шийна чухь марха кхабар фарз даь, иман диллача наха. Ислам пхе маьженах цхьа маьже я-кх Рамадан бутт кхабар. Бийсаш дийна еш Ӏибадат дар шийна чухь суннат долаш. ТӀаккха таравихьаш ламазаш эггара кӀезигагӀа бийса дийна яь саг хул-кх таравихь ламазаш цо деча, суннат долаш, иштта из бийса дийна яр. ДӀахо кхы дукхагӀа Ӏибадатагахь соввалар, сутара хилар, из суннат хиларах чӀоагӀагӀа долаш да укх мархий бетта бийсашкахь. من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه. ТӀаккха йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: моллагӀа дола цхьа дика хӀама хьадаь АллахӀа духьа, АллахӀа гарга ваха саг укх мархий бетта чухь, зӀамига хинна а, дика дош аьнна а, маслахьат даь а, цхьа кӀезига денна сагӀа денна а, моллагӀа долаш дола, маьл хургбола цхьа дика хӀама хьадаь саг, эггара зӀамагӀа дола дика цо деча а, АллахӀа фарз дӀаденначоа, кхыйола хана чухь фарз дӀаденначоа хулаш бола маьл хул цу сага, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ومن أدى فريضة فيه كان كمن أدى 70 فريضة. ТӀаккха фарз дӀаденна вола саг, ламаз хилда из, закат хилда из, Дала шийна тӀадилла моллагӀа дола фарз, укх бетта чухь цо хьадеш дола фарз, кхыйола хана чухь 70 фарза из санна долаш дола, нийсса долаш маьлагахь. ТӀаккха Дала ламаз дале, закат дале, моллагӀа дола фарз, масса хана фарз долаш санна, моллагӀа йола, масса йола хана чухь латташ дола Ӏибадат цо мархий бетта чухь из Ӏибадат нийсделча, 70-ца дезагӀа долаш хул цо мархий бетта чухь деш дола фарз дале, суннат дале, моллагӀа йола Ӏамал, из маӀан хьадоал цун. وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة. Ер фу бутт ба аьлча, аьлар Пайхамаро, шоана тӀабоагӀар, ер Рамадан бутт, сабаран, сатохара бола бутт ба из, тӀаккха укх чухь сатохара, сабара бола бекхам ялсмале а болаш, иштта бутт ба из, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха сабар яхар фу маӀан да укх бетта чухь деш дола? Адам марха кхоабача хана даарах, маларах Даьла духьа юхакхета. Цул совгӀа мотт а лорабу саго. Совленна дош ца алара, къа дола дош ца алара, гӀийбат ца дара, халахетар деча саго сатохара. Пайхамаро аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم, саго тӀа а вена укх мархий бетта, хьайна яппар йой, хьайга цхьа ца доагӀар, хьо эгӀазвугаш дола хӀама хьаоале, саго хьона дов хьадой, цун дов юха ма делахь, цунга юха ма алалахь, со марха долаш ва, аьле алалахь цунга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цун маӀан да-кх сатохар, сабар, иштта кхаба дезаш да мархий бетта чухь кхоабаш дола марха. Цудухьа иштта долаш дола сабара бекхам ялсмале ба, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. وشهر المواساة. Из фу бутт ба хой шоана, аьлар Пайхамаро. Нах, бусалба нах шоайла рузкъашца хоттабеш бола бутт ба хьона из, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цун фу маӀан да аьлча, наьха кулгаш, хьай кулгаш хьа рузкъан тӀа долаш санна, наьха кулгаш хьай рузкъан тӀа кховдадар. Фу маӀан да цун? СагӀа далар, хьайга долаш дола рузкъа бусалба нахаца декъар, сагӀа луш, цу тӀа сутара хилар, из маӀан да цун. وشهر يزاد في رزق المؤمن فيه. Иштта бусалба нах рузкъагахь Дала хьасовбоахаш, камаьршалонгахь хьасовбоахаш, иштта бутт ба шоана из, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار. Марха долаш волча сагага марха дастийта саг укх бетта чухь, цу сага бекхам Дала цунна гешт дар хургба, жожагӀатенах из кӀалхарваккхар хургба, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха асхьабаша хаьттад-кх Пайхамарга: يا رسول الله, сагага марха дастийта а, сага даар оттаде а, хӀаравар тхох таро йолаш вац-кх аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьа хурма енна а сагӀийна, цхьа хурма енна марха даста а, хи кӀудбайта марха даста а, иштта сагӀа даьккха вола, мел кӀезига дале а, цу даржага дӀакхоача таро йоацаш вола саг, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара керттера дар фуд? АллахӀа духьа цунна нийят хьатоадалар, АллахӀа духьа цунна из хилар да. ТӀаккха укх беттагӀа аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار». Иштта бутт ба шоана Рамадан бутт, аьннад Пайхамаро. Из бутт кхаь даькъе бийкъача, хьалхара дакъа къахетам ба АллахӀа. АллахӀа ший къахетам тӀабоссабеш наха. ШоллагӀа дола дакъа юкъера цун юкъа Дала адамашта гешт дар долаш. КхоалагӀа дола дакъа жожагӀатенах нах кӀалхарбахар долаш, иштта беза ба шоана ер бутт. Кхаь даькъе, кхаь даржагахьа бекъалуш, Дала къахетам беш, Дала къиношта гешт деш, Дала жожагӀатенах кӀалхарвоаккхаш. Цун фу маӀан да аьлча, бусалба саг мархий бутт хьатӀабоагӀача хана кийча вала веза бусалба саг. Кийча валар мишта хила деза бусалба сага? Эггара хьалха тоба даь, АллахӀага хьаставенна, АллахӀагара гешт дар дийха, шийгара даьннача гӀалатона, къина, Ӏоасалона Даьлагара гешт дар дийха хила веза бусалба саг. ТӀаккха тоба дар, из даим бусалба наха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьалха даьккха, эггара кӀезигагӀа дале, 70-ца дийнахьа, 100-ца тоба деш вар Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта ше аьннад аьнна Пайхамарах хьадена къамаьл да. ТӀаккха из санна тӀа аьлча, бусалба нах, цун уммата бола нах вай цу тоба дара даим дӀалаттаргдолаш, хӀана аьлча саг гӀалат воалаш ва, гӀалат воалачул дикагӀвар, гӀалат болча нахах дикагӀвар тоба деш вар ва, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа даим АллахӀагара гешт дар деха деза. Къаьстта ер Рамадан бутт дӀаболалуча хана кийча вала веза укх Рамадан бетта духьал Ӏибадат де, ший дегӀ кийчде деза цо, уйла, нийят тоаде деза цо, сабаре хургва со, сатохаргда аз, халахетар дой сатохаргда аз, Даьла духьа сай дегӀа дезаш дола хӀама юхадаьккха, Ӏибадат дергда аз аьнна, кийча вала веза из. Иштта сатесса вола сага из мархий бутт чакхбаларца АллахӀа гешт дергда, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара дош да-кх: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Ер Рамадан бутт кхаьба саг, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тийша а волаш, маьл хилар, из хьабакъдеш волаш, из фарз хилара а, АллахӀ маьл луш волга а, из хьабакъдеш волаш, иштта кхоачаш цо мархий бутт кхаьбача, АллахӀа цун хьалха дӀа мел даха къинна гешт дергда цунна, аьнна, хьоахадаьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из бусалба наха доккха совгӀат да, бусалба наха боккха къахетам ба из. Бусалба нах гӀадбаха безаш. Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, ер мархий бутт хьатӀабалалехь, ах шу дийкъача, ах, мархий бутт хьатӀабалалехь йола, шера йола ах, я АллахӀ, тхо могаш долаш, цу мархий бетта чухь марха кхаба, Ӏибадат де, тхо могаш долаш, из бутт тхона тӀабоалабелахь яхаш, цунга сатувсаш дехаш бар уж. Из мархий бутт хьатӀабеча чухь дизза Ӏибадат де, из Ӏибадат, из мархий бутт чакхбаьлча, я АллахӀ, тха марха, Ӏибадат къоабалделахь, тхона гешт делахь яхаш, юхе йиса ах шера йола иштта йоаккхар цар, аьнна. Иззал укх мархий бетта гарга болхаш, иззал укх мархий беттаца пайда эцаш хиннаб Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Джабирах дийца хьадис да, Пайхамарах дувц цо, صلى الله عليه وسلم: «أن رسول الله قال», Даьла Элчано аьлар, йоах Джабирас: «أعطيت أمتي في شهر رمضان خمسا لم يعطهن قبلي». Са уммата Дала пхи дика даьд, Дала денна пхи совгӀат да, сол хьалха дӀабахача наха, умматашта Дала денна а доацаш, къаьстта шийна даьча дикех дика долаш, пхиъ совгӀат да ший уммата укх мархий бетта чухь Дала денна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. أما واحدة, Хьалхардар малагӀа да аьлча: فإنه إذا كان أول ليلة من شهر رمضان ينظر الله إليهم. Из да мархий бутт эггара хьалхара бийса тӀаеча, АллахӀ ший къахетамца хьож царга, адамашка. ومن نظر الله إليه لم يعذبه أبدا. АллахӀа къахетамца цӀа бӀарахьежа вола саг, цул тӀехьа Дала Ӏазап лац цунна. ТӀаккха вай доккха совгӀат да из бусалба наха. Цу совгӀата юкъе нийсдала йиш йолаш да вай. Из АллахӀ бӀарахьожаргва ший къахетамца яха саг малув аьлча, из ва-кх ший нийят хьатоадаь, тоба даь. Сай низ ма кхоачча Ӏибадат дергда аз, сай низ ма кхоачча сагӀа лургда аз, сай низ ма кхоачча сатохаргда аз, сай низ ма кхоачча камаьршал совйоаккхаргья аз, аьнна. Иштта тоба даь, кийча а венна, ер мархий бутт тӀабарга хьежаш вола саг ва из, иман дилла а волаш, тоба даь а волаш. Цу сага АллахӀ бӀарахьож къахетамца, цул тӀехьа Ӏазап лац цунна Дала. Хьатоавеннача АллахӀо вут из, яха маӀан да цун. Цудухьа хӀара сага тоам ба ший нийят хьатоадар эггара хьалха. إنما الأعمال بالنيات. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шун Ӏамалаш шун нийятага хьежжа къоабал ю шоана Дала, йоах пайхамаро. Хьа нийят доацаш йола Ӏамал, из АллахӀо къоабал еш яц. Нийят хила деза Ӏамалагахьа хьатоадаь, АллахӀа духьа дӀалатташ. وأما الثانية, шоллагӀа дола дика цу пхенех: فإن خلوف أفواههم حين يمسون أطيب عند الله من ريح المسك. Марха долаш саг АллахӀа духьа моцал, хьогал латтаеш, марха долаш, гӀийбатах, массадола хӀамах юхакхийтта волаш, сайранга ваьлча саг моцалах цун багара йоагӀа хьаж, АллахӀа гарга дукха езаш хьаж из, хоза хьаж йоагӀаш мел дола хӀамал а, мискал а, АллахӀа из хьаж, АллахӀа гарга хозагӀа я из. ТӀаккха из Даьла духьа саго гучайоаккхаш, Даьла духьа ший кера, кер лорабеш, даарах, маларах Даьла духьа саг юхакхийтта моцал я из. Цудухьа АллахӀа дукха езаш я из. Цун маӀан фуд аьлча, АллахӀо ший духьа адамо ший дегӀ иштта моцалца гучадаккхар дукха дезаш да АллахӀа. Цудухьа вай ламаз деча хана, ламаз эцача хана, ламаз деча хана, из ламаз эцача хана суннат долаш да-кх бага хий кхарзар. Цудухьа делкъа ха хинначул тӀехьагӀа дукхагӀа долча хьалехь дӀайолалуш я-кх сага из моцал. Цудухьа делкъа ха хинначул тӀехьагӀа бага хий кхарзар а, сивакаца баге цӀенъяр а карахӀат да аьннад, суннат хилар дӀадоал из цу хана чу. Из суннат да аьлча, из хьаж АллахӀа гарга хоза йолаш йола хьаж дӀа ца яккхар духьа да из. وأما الثالثة, кхоалагӀа дола дика цу пхенех, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийна, ший уммата, хьалха дӀабахачарна денна доацаш, ший уммата денна дикех кхоалагӀдар: فإن الملائكة تستغفر لهم في كل يوم وليلة. АллахӀо хьакхелла дола малейкаш, бӀарг ногӀар тохача юкъа АллахӀа Ӏаьса доацаш дола малейкаш: «Я АллахӀ, цу сага гешт делахь», яхаш, марха кхоабаш вола, иман чухь вола сага гешт дар дех малейкаш. Малейкий дуӀа АллахӀо жоп луш да. وأما الرابعة, диълагӀдар: فإن الله عز وجل يأمر جنته فيقول لها: استعدي وتزيني لعبادي، أوشك أن يستريحوا من تعب الدنيا إلى داري وكرامتي. Дала ялсмаленга амар ду, Дала ялсмаленаш кхоаллай, иман дилла бусалба нах чугӀоргболаш. БархӀ ялсмале кхоаллай Дала, ший-ший даржагахьа йолаш. ТӀаккха ялсмаленашка Дала оал: «Хьо хьакийчле, хьахозлелахь са лаьшта». Марха кхаьба бола дунен балаш, саготоно, халоно кӀаьдбаь болаш бола са лаьш хьона чухь салоӀаргдолаш, са карамате, са ниӀмат цар, са ниӀматаца пайда эцаргболаш, кийчлелахь, аьле, Дала ялсмаленга амар ду. Из ялсмале иштта Дала хьакийчъеш, хьахозъеш, иман дилла бола нах, укх мархий бутт, къаьстта марха кхабарах бола пайда ба-кх цох ловш бар, цу наха Дала кийчъеш ялсмале. وأما الخامسة, пхелагӀа дола дика: فإنه إذا كان آخر ليلة غفر الله لهم جميعا. Иштта марха кхоабаш, иман чухь волаш, марха кхоабаш хьавена саг тӀеххьара бийса хьакхаьчача, цу АллахӀа къахетама юкъе болх, марха шоашта мегача кхоабаргдолаш, бехказло йолаш, марха ца кхоабаш бисараш а, къоаналца лазар хиларца марха ца кхоабаш багӀа нах а, из кхоабаргдолаш, цунга сатесса болаш бола нах а Дала цу къахетамах бахац. Иштта Дала ше волчоа гешт ду царна тӀеххьара бийса хьаеча. Рамадан беттах тӀеххьара бийса хьаеча, Дала малейкашка оал: «Хьажал, са лаьш Ӏибадат даьд цар са духьа, эттаб уж, шо тешаш хилалаш, аз гешт даьд царна массарех», оал Дала. ТӀаккха пайхамаро из аьлча, массанена а Дала тӀеххьара бийсанна гешт ду царна аьлча, فقال رجل من القوم. Из къамаьл ладувгӀаш багӀаш болча нахах цхьан къонахчо хаьттар пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «أهي ليلة القدر؟ يا رسول الله، Лайлатул-Къадри бийса йий из?» аьнна. Тхьовра вай хьоахаяь, Дала Къуръан тӀа хьехаеш йола, эзар беттал дикагӀа я из цхьа бийса цу бетта чу йоагӀа аьнна. Хьоахаяь йола из Лайлатул-Къадри бийса йий из аьнна хаьттар йоах. Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «لا، ألم تر إلى العمال يعملون، فإذا فرغوا من أعمالهم وفوا أجورهم». Яц, аьлар йоах пайхамаро. Лайлатул-Къадри бийса яц. Лайлатул-Къадри бийса къаьстта цун ший дозал да, цун ший дарж да, къахетам боккха ба АллахӀа цу чу гучабоаккх. Яц, аьлар пайхамаро. Шоана хаций, саго, масал доаладаьд пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, болхлочо цхьа ужрата болх беча, из болх йисте баьккха ваьлча, шийна хьалуш дола рузкъага са а тувсаш, из рузкъ дӀалой цунга, из санна АллахӀо шийна Ӏибадат даьчул тӀехьагӀа, ший лаьш, шийна Ӏибадат даьчул тӀехьагӀа, йизза цар йоал дӀакхоачаш, Дала цар бекхам дӀагучабоаккхаш тӀеххьара бийса я из, Рамадан беттах, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цул совгӀа боккха къахетам ба из Лайлатул-Къадри бийса. ДукхагӀболча Ӏаламнаха малагӀа яр белгалъяьккха яц, дукхагӀболча Ӏаламнаха пайхамара къамаьла тӀа а тайжа, صلى الله عليه وسلم, тӀеххьара 10 бийса юкъе хила тарлуш я из дукхагӀдолча хьалехь аьнна, иштта белгалъяьккха бийса я Лайлатул-Къадри бийса. Марха кхабар эггара дезагӀа дола Ӏибадатех Ӏибадат да йоах. ХӀана аьлча, шийгахьа риъ доацаш Ӏибадат да из. Хетар-моттар. МоллагӀа дола Ӏибадатагахьа риъ хила тарлу. Бакъда мархийгахьа риъ дац, хӀана аьлча АллахӀаи цу сагаи мара ца ховш да цу юкъе латта хӀама. ХӀана аьлча цо лораеш йола моцал а, цо хьогал а, цо лорабеш бола мотт а, из Даьла духьа юхахетар да, Даьла духьа ца хилча хьагучадаргдолаш. Цудухьа пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхаш хьехаду пайхамаро: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Адамо хьа мел еш йола Ӏамал адамо шийна ю, ший я из Ӏамал, марха мел доацар, марха са да, аз бекхам бергба цох, йоах Дала. Бакъда адамо ният долаш хьа мел еш йола Ӏамал-м АллахӀа духьа ма йий, АллахӀа деш да ше дола Ӏибадат. Бакъда марха са да яхар, из марха Ӏибадат, из деррига а ший духьа да из марха кхабар яха маӀан да цун Дала. Из хьакъоастаду юкъера Дала из Ӏибадат риъ доацаш цӀена хилар хьахайташ да из. АллахӀа марха кхаба а, укх бутт дозал лораде а товфикъ лолда вайна. Дала иманагахьа бусалба нах совбоахалба.